ດີສູ່ຄົນເນາະ, ຄລິບນີ້ກໍຢູ່ກັບຂ້ອຍສາຍຜີໜຶ່ງເນາະ. ກະມື້ນີ້ນີ້ກໍຊິມາທ້ານ້ອງສາຍເຈີດຽວໆ ເກມໂມບາຍເນາະ. ໂອເຄ ເປັນຈັ່ງໃດແລ້ວໄປຮັບຊົມກັນ. ໂອເຄ ກໍບໍ່ຮູ້ວ່າລາວຊິເອົາໂຕໃດເນາະ, ແຕ່ເຮົາກຳນົດວ່າໃຫ້ຫຼິ້ນນັກສູ້ ໂຕໃດກໍໄດ້ນີ້. ໂອເຄ ຂ້ອຍຫຼິ້ນໂຕນີ້ ໂຕໂກງສຸດ. My fists are un Welcome to Mobile ໂອເຄ Legends. ເລີ່ມເກມເນາະ. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them. ໄປ ໄປ ໄປ. All troops deployed. You do not belong here. ເຢ້ຍ ໝັດໄຟຢ່າງເທ່. ເຂົ້າມາດິຄັບ ເຂົ້າມາດິຄັບ. Abandon hope, all ye who enter here. ມັນເກັບສະເຕັບໃຫ້ມັນຫຼາຍໆເລີຍ ມັນຊະນະເຂົາໄດ້. Abandon hope, all ye who enter here. The labyrinth shall never fall. ເຂົ້າມາເດ້. You're looking a little lost. The labyrinth shall never fall. You do not belong here. ເຂົ້າມາເດ້ ເຂົ້າມາເດ້. ເອົາ ເກັບສະເຕັບກ່ອນເຮົາ. ຫຼິ້ນແບບບໍ່ປານີນີ້ນະ ນ້ອງສາຍກໍບໍ່ປານີເລີຍນະ. I always fulfill my contracts. Words are meaningless. Now part with your fists. ເອີ ນີ້. The labyrinth shall never fall. You have returned, Minotaur. ມາແມ່ ເຂົ້າມາແມ່ ນ້ອງສາຍກໍບໍ່ ນ້ອງສາຍກໍບໍ່ລ້ຽງແລ້ວທີນີ້ນະ. ສາຍກໍບໍ່ລ້ຽງເລີຍທີນີ້ນະ. Do not belong here. The labyrinth shall never fall. First blood. Wiped out. I always fulfill my contracts. Turtle resurrecting soon. ເອົາ ມັດ. Our turret has been destroyed. ຖອຍກ່ອນ ຖອຍກ່ອນ. Our turret is under attack. ມາ ເຂົ້າມາແມ່. ນ້ອງສາຍກໍບໍ່ລ້ຽງແຫຼະ. Your team destroyed a turret. ຢ່າໃຫ້ໄດ້ທ່າສາມ ຢ່າໃຫ້ໄດ້ທ່າສາມກ່ອນ. Abandon hope, all ye who enter here. ເອົາເລີຍເຮົາ. ໂອ້ຍ You have been slain. ເກືອບ. ຮອດຕາຍກ່ອນທີນີ້ນະ. Our turret is under attack. ມາ You will return, Minotaur. ໂອ້ ມາແມ່ ມາແມ່. I always fulfill my contract. ມາແມ່ ອ້ຳແລ່ນເຂົ້າປ້ອມແມ່. ນີ້ You will return, Minotaur. ມາແມ່. You're looking a little lost. ບໍ່ທັນລໍຢູ່ແລ້ວຊີວິດອະ. ເກືອບ ເຂົ້າໄປ. All ye who enter here. ໃສ່ເກາະອີກ ໃສ່ເກາະອີກ. Our inhibitor turret is under attack. You do not belong here. ເຂົ້າມາ. Our inhibitor turret is under attack. ເຂົ້າມາ. Our turret has been destroyed. ເຂົ້າມາ. You have slain an enemy. Wiped out. ນີ້ ເຫັນລະ ນ້ອງຊາຍບໍ່ມີວັນຊະນະອ້າຍນະ. Words are meaningless. Now part with your death. ເຂົ້າມາເລີຍ. The labyrinth shall never fall. ມາແມ່. Words are meaningless. Now part with your death. ເຂົ້າມາໂລດ ເຂົ້າມາໂລດ ມາໂລດ ມາໂລດ. You will return. ມຶງບໍ່ມີທາງໄຫວອ້າຍມຶງ. You have slain an enemy. ນີ້ Our turret has been destroyed. ມັນແຕກເບິດຢູ່ນີ້. You're looking a little lost. Our base is under attack. ໂອ້ ເດັກມັນ ໂອ້ ຂີ້ໂກງອະ ໂອ້ຍ. The labyrinth shall never fall.